Drogie dzieci, dziś zapraszam Was do niezwykłego świata, pełnego zabawy, śmiechu i magii słów. Świata, w którym zwierzęta mówią, a niesamowite przygody czekają za każdym rogiem. Ten świat stworzył dla nas Jan Brzechwa. Zaraz razem zanurzymy się w jego pełne humoru wiersze. Słuchajcie uważnie i pozwólcie swojej wyobraźni działać, bo w poezji wszystko jest możliwe. To zaczynamy. Ptasie plotki. Usiadła zięba na dębie. Na pewno dziś się przeziębię. Dostanę chrypki, być może. Głos jeszcze stracę, broń Boże. A koncert mam zamówiony w najbliższą środę u Wrony. Jęknęły smutnie żołędzie. Co będzie, ziębo, co będzie? Leć do dzięcioła do buka, niech dzięcioł ciebie opuka. Podniosła lament sikora. Podobno zięba jest chora. Gil z tym poleciał do szpaka. Jest sprawa taka a taka. Mówiła właśnie sikora, że zięba jest ciężko chora. Poleciał szpak do słowika. Ze słów sikory wynika, że zięba już od miesiąca po prostu jest konająca. Słowik wróblowi polecił, by trumnę dla zięby sklecił. Rzekł wróbel do drozda. Droździe, do trumny przynieś mi gwoździe. Stąd dowiedziała się wrona, że zięba na pewno kona. A zięba nic nie wiedziała, na dębie sobie siedziała. Aż jej doniosły żołędzie, że koncert się nie odbędzie, gdyż zięba właśnie umarła na ciężką chorobę gardła. Żuk. Do Biedronki przyszedł żuk. W okieneczko puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka. Czego pan tu u mnie szuka? Skoczył żuk jak polny konik. Z galanterią zdjął melonik i powiada. Wstań, Biedronko, wyjdź, Biedronko, przyjdź na słonko. Wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się Biedronka. Niech pan tutaj się nie błąka, niech pan zmiata i nie lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie. Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Poleciała. A wieczorem ślub już brała z muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe, wielkie piegi. Stąd nauka jest dla żuka. Żuk na żonę żuka szuka. Kaczka dziwaczka. Nad rzeczką, opodal krzaczka, mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera. Poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka 5 deka. Z apteki poszła do praczki. Kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie. A niech tę kaczkę gęś kopnie. Znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą. A przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła 2 złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki. Co będzie z takiej dziwaczki? Aż wreszcie znalazł się kupiec. Na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł, jak należy, w brytwannie. Lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka. Pomidor. Pan Pomidor wlazł na tyczkę i przedrześnia ogrodniczkę.
Jak pan może, panie pomidorze? Oburzyło to fasolę. A ja panu nie pozwolę. Jak pan może, panie pomidorze? Groch zzieleniał aż ze złości. Że też nie wstyd jest wasz mości. Jak pan może, panie pomidorze? Rzepa także go zagadnie. Fe, niedobrze, fe, nieładnie. Jak pan może, panie pomidorze? Rozgniewały się warzywa. Pan już trochę nadużywa. Jak pan może, panie pomidorze? Pan pomidor zawstydzony. Cały zrobił się czerwony i spadł wprost ze swojej tyczki do koszyczka ogrodniczki. Grzyby. Król Borowik prawdziwy szedł lasem, postukując swym jedynym obcasem. A ze złości brunatny był cały, bo go muchy okrutnie kąsały. Tedy siadł uroczyście pod dębem i rozkazał na alarm bić w bęben. Hej, grzyby, grzyby, przybywajcie do mojej siedziby, przybywajcie orężnymi pułkami, wyruszamy na wojnę z muchami. Odezwały się pierwsze opieńki. Opieniek jest maleńki, a tam trzeba skakać na sążeń. Gdzie nam, królu, do takich dążeń? Załkały surojatki. My mamy maleńkie dziatki, wolimy życie spokojne, inne grzyby prowadź na wojnę. Zaszemrały modraczki. Mamy całkiem zniszczone fraczki, mamy buty wśród grzybów najstarsze, nie dla nas wojenne marsze. Zastękały czubajki. Wpierw musimy wypalić fajki. Wypalimy je, królu, do zimy. W zimie z tobą na wojnę ruszymy. A król siedzi niezmiennie pod dębem, każe znowu na alarm bić w bęben. Przybywajcie, pieczarki, maślaki, trufle, gąski, purchawki, koźlaki, bedłki, rydze, bielaki i smardze. Przybywajcie, bo tchórzami pogardzę. Ledwo rzekł to, wtem patrzy, a z boru maszeruje pułk muchomorów. Przychodzimy z muchami wojować. Ty nas, królu, na wojnę prowadź. Wojowały grzybowe zuchy. Pokonały aż 4 muchy. Król Borowik winszował im szczerze i dał wszystkim po grzybowym orderze. Żółw. Żółw chciał pojechać koleją, lecz koleje nie tanieją. Żółwiowi szkoda pieniędzy. Pójdę pieszo, będę prędzej. Baran. Przyszedł baran do barana i powiada. Proszę pana, nogi bolą mnie od rana. Pan mnie weźmie na barana. Baran tylko głową kręci. Nosić pana nie mam chęci, ale znam pewnego wilka, który nosił razy kilka. Trwoga padła na barany. Dobrze pomyśl, mój kochany, wiesz, co było swego czasu? Nie wywołuj wilka z lasu. Baran, słysząc to, zbaraniał. Baran dłużej się nie wzbraniał i, choć rzecz to niesłychana, wziął barana na barana. Sowa. Na południe od Rogowa mieszka w leśnej dziupli sowa, która całą noc do rana tkwi nad książką zaczytana. Nie podoba się to sroce. Pani czyta całe noce, zamiast się pokrzepić drzemką. Pani czyta wciąż po ciemku. Czyta się, gdy światło świeci. To zły przykład jest dla dzieci. Ale sowa, mądry ptak, odpowiada na to tak. Uchu, uchu, uchu. Nie brzecz mi przy uchu, jestem sowa płowa, sowa mądra głowa. Badam dzieje pól i łąk, jeszcze mam 40 ksiąg. Dzięcioł, znany weterynarz, rzekł. Ty sobie źle poczynasz. To niezdrowo, daję słowo, to niezdrowo, moja sowo.
Dawno przecież zapadł zmrok. Strasznie sobie psujesz wzrok. Jak oślepniesz, będzie bieda. Nikt ci nowych oczu nie da. Nie pomoże i poradnia. Czytać chcesz? To czytaj za dnia. Ale sowa, mądry ptak, odpowiada na to tak. Uhu, uhu, uhu. Zmiataj, łapiduchu, jestem sowa płowa, sowa mądra głowa. Trudno, niech się ściemnia w krąg, jeszcze mam 40 ksiąg. Na południe od Rogowa mieszka w leśnej dziupli sowa. Wzrok straciła całkowicie, zmarnowała sobie życie. Kiedy sroka leci w pole, pyta, czy to ty, dzięciole? Kiedy dzięcioł mknie wysoko, woła, dokąd lecisz, sroko? Przeczytała ksiąg 40. Dowiedziała się z ich treści, że kto czyta, gdy jest mrok, może łatwo stracić wzrok. Koziołeczek. Posłał kozioł koziołeczka po bułeczki do miasteczka. Koziołeczek ruszył w drogę. Wtem się natknął na stonogę. Zadrżał z trwogi, no i w nogi. Gajik, steczka, mostek, rzeczka. A tam czekał ojciec srogi i ukarał koziołeczka. Taki tchórz, ledwo wyszedł, wrócił już. Ładne rzeczy. A koziołek tylko beczy. Jak nie uciec, ojcze drogi? Przecież sam rozumiesz to. Ja mam tylko 4 nogi, a stonoga ma ich 100. Posłał kozioł koziołeczka do miasteczka po ciasteczka. Koziołeczek mknie raz, 2, 3. Nagle staje, nagle patrzy. Chustka wisi na parkanie. Koziołeczek tedy w nogi i znów dostał w domu lanie, bo był ojciec bardzo srogi. Taki tchórz, ledwo wyszedł, wrócił już. Ładne rzeczy. A koziołek tylko beczy. Jak nie uciec, ojcze drogi? Czyż jest słuszna kara twa? Chustka ma wszak 4 rogi, a ja mam zaledwie 2. Kaczki. Po podwórku chodzą kaczki, wszystkie bose nieboraczki, a w dodatku nieodziane. To są rzeczy niesłychane. Choć serdaczek, choć kubraczek mógłby znaleźć się dla kaczek. A na nogi jakieś kapce, a na głowy choć po czapce. Bo to zima akurat, chwycił mróz i śnieg już spadł. Poszły kaczki do krawcowej. Chcemy mieć kubraczki nowe. Zimno wszystkim nam szalenie. Pani przyjmie zamówienie. Lecz uwzględnić pani raczy, że to ma być fason kaczy. Tu zakładka, a tu szlaczek. To jest coś w sam raz dla kaczek. Krój warszawski bądź co bądź, zechce pani miarę zdjąć. Potem kaczki na Królewskiej odszukały zakład szewski. I już pierwsza kaczka kwacze. Pan nam zrobi kapce kacze. Takie małe, zgrabne kapce, by na małej kaczej łapce należycie się trzymały i na sprzączki zapinały. Odrzekł szewc, bo nie był leń. Zrobią kapce w 1 dzień. Już nazajutrz poszły kaczki do krawcowej po kubraczki i po kapce na Królewską, ale wpadły w pasję szewską. Szewc zażądał 5000, a krawcowa jeszcze więcej. Bez pieniędzy, drogie panie, dzisiaj nic się nie dostanie. Zapytajcie zresztą dam, one to potwierdzą wam. Kaczki kwaczą i tłumaczą. Pieniądz nie jest rzeczą kaczą. Żadna z nas się nie bogaci, nam za jajka nikt nie płaci. Ale na to szewc z krawcową powtórzyli słowo w słowo to, co przedtem. Drogie panie, darmo nic się nie dostanie. Z tej przyczyny kaczy ród jest ubrany tak jak wprzód.
A tu zima akurat, chwycił mróz i śnieg już spadł. Jajko. Było sobie raz jajko mądrzejsze od kury. Kura wyłazi ze skóry, prosi, błaga, namawia. Bądź głupsze. Lecz co można poradzić, kiedy ktoś się uprze? Kura martwi się bardzo i nad jajkiem gdacze, a ono powiada, że jest kacze. Kura prosi serdecznie i szczerze. Nie trzęś się, bo będziesz nieświeże. A ono właśnie się trzęsie i mówi, że jest gęsie. Kura do niego zwraca się z nauką, że jajka łatwo się tłuką. A ono powiada, że to bajka, bo w wapnie trzyma się jajka. Kura czule namawia, chodź to cię wysiedzę, a ono ucieka za miedzę. Kładzie się na grządkę pustą i oświadcza, że będzie kapustą. Kura powiada, nie chodź na ulicę, bo zrobią z ciebie jajecznicę, a jajko na to najbezczelniej. Na ulicy nie ma patelni. Kura mówi, ostrożnie, to gorąca woda, a jajko na to, zimna woda, szkoda. Skoczyło do ukropu z miną bardzo hardą i ugotowało się na twardo. Foka. Mole focy zjadły futro. W czym na spacer wyjdę jutro? Poszła foka do oposa. Jestem naga, jestem bosa, co ja teraz biedna pocznę? Daj choć futro zeszłoroczne. Opos tylko drzwi zatrzasnął. Każdy nosi odzież własną. Poszła foka między bobry. Może będzie kto tak dobry i ponosić futro dami. Futro przecież się nie splami. Bobry rzekły na to. Foko, bieda u nas jest w tym roku. Może jednak ci niedźwiedzie dopomogą w twojej biedzie. Ale niedźwiedź tylko mlasnął. Każdy nosi odzież własną. Poszła foka do borsuka. Może pan mi coś wyszuka? Borsuk zmierzył ją z wysoka. Z pani jest po prostu foka. Nie pomogły również lisy. Lis przeważnie sam jest łysy. Nie zastała gronostajów. Szęszyl kazał przysiej w maju. Jeszcze gorzej poszło z lutrą. Skunks miał w pralni swoje futro. Poszła foka w złym humorze. Nikt mi, widzę, nie pomoże. Pozbierała na dnie szafki zniszczonego futra skrawki i zaniosła do kuśnierza. Kuśnierz mierzy i przymierza. Poupinał skrawki modnie, potem szył przez 2 tygodnie. Lecz by dziury zaszyć w futrze, musiał futro zrobić krótsze. Jak tu foka w złość nie wpadnie? Ależ mnie pan ubrał ładnie. Przód jest krótszy o 3 cale, moich rąk nie widać wcale. Pan mi zeszył nogi obie. Co ja teraz biedna zrobię? Kuśnierz zmrużył jedno oko. Trudno, będzie pani foką. Odtąd foka nieszczęśliwa już nie chodzi, tylko pływa. Kwoka. Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem: grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności. Pierwszy osioł wszedł, lecz przy tym w progu garnek stłukł kopytem. Kwoka wielki krzyk podniosła. Widział kto takiego osła? Przyszła krowa, tuż za progiem zbiła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewna i surowa zawołała. A to krowa! Przyszła świnia prosto z błota. Kwoka złości się i miota. Co też pani tu wyczynia? Tak nabłocić? A to świnia! Przyszedł baran. Chciał na grzędzie siąść cichutko w drugim rzędzie. Grzęda pękła. Kwoka wściekła. Coś o łbie baranim rzekła. I dodała. Próżne słowa, takich nikt już nie wychowa. Trudno. Wszyscy się wynoście.
No i poszli sobie goście. Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana? Mucha. Z kąpieli każdy korzysta, a mucha chciała być czysta. W niedzielę kąpała się w smole, a w poniedziałek w rosole, we wtorek w czerwonym winie, a znowu w środę w czerninie, a potem w czwartek w bigosie, a w piątek w tatarskim sosie, w sobotę w soku z moreli. Co miała z takich kąpieli? Co miała? Zmartwienie miała, bo z brudu lepi się cała. A na myśl jej nie przychodzi, żeby wykąpać się w wodzie. Wyssane z palca. Pan Wincenty ten zwyczaj miał, że nieustannie palec ssał. Niegrzeczne dzieci z niego się śmiały. Panie Wincenty, czy pan jest mały? Wszak to rozumie się samo przez się, że człowiek dorosły palca nie ssie. Dziś niemowlęciu też każda niania ssać, proszę pana, palec zabrania. A pan to ciągle ssie jak najęty. Czy to wypada, panie Wincenty? Sąsiad zdziwiony pytał się, czemu pan ciągle palec ssie? Pan przecież palcem drapie się w głowę. Palcem pan zwilża znaczki pocztowe. Palcem pan dłubie w uchu, gdy trzeba. Palcem pan kręci kuleczki z chleba. Palcem pan w brydżu rozdaje karty. Palcem pan sprawdza, czy kurz wytarty. A potem palec pan do ust wkłada. Panie Wincenty, czy to wypada? Stał pan Wincenty wielce zmieszany i twarz odwracał nawet do ściany. Ach, wzdychał smutnie. Wstyd mi szalenie, to takie głupie przyzwyczajenie. I zawstydzony jak mały malec, wiecie co zrobił? Do ust kładł palec. Wyznam wam szczerze, na nic wykręty. Ja też ssę palec, jak pan Wincenty. I właśnie wiersz ten, co napisałem, po prostu z palca sobie wyssałem. Samochwała. Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem. Jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze. Świetnie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapię. Wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna, wiotka, słodka i powabna. A w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga. Moja mama taka tęga. Moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała. Sójka. Wybiera się sójka za morze, ale wybrać się nie może. Trudno jest się rozstać z krajem, a ja właśnie się rozstaję. Poleciała więc na Kresy, pozałatwiać interesy. Odwiedziła najpierw Szczecin, bo tam miała 2 dzieci. W Kielcach była 2 tygodnie, żeby wyspać się wygodnie. 1 noc spędziła w Gdyni, u znajomej gospodyni. Wpadła także do Półtuska, żeby w Narwi się popluskać, a z Półtuska do Torunia, gdzie mieszkała jej ciotunia. Po ciotuni jeszcze sójka odwiedziła w Gnieźnie wujka, potem matkę, ojca, syna i kuzyna z Krotoszyna. Pożegnała się z rodziną, a tymczasem rok upłynął. Znów wybiera się za morze, ale wybrać się nie może. Myśli sobie, nie zaszkodzi po zakupy wpaść do Łodzi. Kupowała w Łodzi jaja, targowała się do maja. Poleciała do Pabianic, dała 10 groszy za nic. A że już nie miała więcej, więc siedziała 5 miesięcy. Teraz rzekła, czas za morze, ale wybrać się nie może. Posiedziała w Częstochowie, w Jędrzejowie i w Miechowie.
Odwiedziła Katowice, Cieszyn, Trzyniec, Wadowice. Potem jeszcze z lotu ptaka obejrzała miasto Kraka. Wawel, Kopiec, Sukiennice, piękne place i ulice. Jeszcze wpadnę do Rogowa, wtedy będę już gotowa. Przesiedziała tam do września, bo ją prosił o to chrześniak. Odwiedziła w Gdańsku stryja, a tu 3. rok już mija. Znów wybiera się za morze, ale wybrać się nie może. Trzeba lecieć do Warszawy, pozałatwiać wszystkie sprawy. Paszport, wizy i dewizy, kupić kufry i walizy. Poleciała, lecz pod Grójcem znów się żal zrobiło sójce. Nic nie stracę, gdy w Warszawie dłużej dzień czy 2 zabawię. Zabawiła tydzień cały, miesiąc, kwartał, 3 kwartały. Gdy już rok przybyła w mieście, pomyślała sobie wreszcie. Kto chce zwiedzać obce kraje? Niechaj zwiedza i ja zostaję.